Mwazuka bwanji pa group ana abale anzanga. Ngati mwazuka bwino yati tikoze Mulungu. Kuti kuno sefese tazuka bwino. Kuno ndi funso. Ndimakonda anthu onse omenyera mufulu, ndimamvera pa chilichonse chomwene amayankhula. Zabwinozo kumatola, zinazo zosakhala bwinozo ndikuzisiya. Komano ndi funso. Ndikudziwa zokuti anthu ambiri ndikafunsa funso limeneli mundipanga ataki. Okay, it's fine. Mukhoza kupanga ataki. Koma funso langa lili motere. Kodi Malawi First mosogozedwa ndi Aboni Kalindo. Kodi gulu limene lichali ndi pressure group ya DPP kapena ndi gulu lomenyera ufulu. Ndafunsa funsoli chifukwa chionena kuti apapa mmene akuyankhulira Aboni Kalindo zikuchita kuoneseratu kuti iyi ndi kampeni yakumenyera kampeni chipani cha DPP. Zomwenso zikuonesa kuti Malawi First ndi pressure group ya DPP chifukwa even asogoleri ake mmene amayankhulira chipani cha DPP kumata ya zipani zina zosusa zomwe zili ku opposition amatenga pati kwambiri kuyankhula za DPP. Kodi nanga zipani zina amazipanga insoliative fashion poti zipani zonsezo zili Malawi komanso gululo likutchedwa Malawi First. Kodi pakati pa anthu olemera ndi osauka amene achuluka ndi ati mu dziko la Malawi, ndiye ngati akuti president wa anthu osauka ndi kukupezeka zokuti akumenyera ufulu anthu olemera, kodi upresident wake penepo uli kuti? Nanga president wa amphawi amene ali president wathu ndalama zake amazitenga kuti? Nanga amamulipira ni ndani? Kodi nanga kamayankhula zinthu zokhuzana ndi DPP UTM kumasiya zipani zina, anthu amene wawa amamulipira kapena samamulipira? So pano gulu limene lili tizinena kuti ndi pressure group ya DPP chifukwa china chilichonse chimene timamva ndi ubwere wa DPP ndi kunyoza zipani zina. Chimodzimodzi mmene palira Antanyiwa ali Malawi First. Anthu ochuluka kwambiri ife tiziwiseni kuti tizisata zinthu zoona fa ino ni nthawi ya kampeni. Ngakhale wina aliyense timaziwa zokuti amene ali omenyera ufulu na Yesu ali ndi mbali yake yomwe amasapota. Palibe munthu amene anganame ulene mamenyera ufulu koma ndilibe chipani zonama. Ndiye zikuchita kuoneseratu kuti Aboni Kalindo ndi a DPP ndipo ali pa kampeni. Komanso china chimene ngathe kuyankhula ndichonena kuti Aboni Kalindo musayiwale zokuti Saulos Chilima ndi Peter Mutharika anayambana mokuti amaitanizana kuti apumbwa amenda ndi malegeni wakhala kuyankhula monyoza record ave. Inu zoonanso lero mufuna kutenga mkazi wa Chilima kumpitisanso ku DPP kumene kuzabukenso mkangano wapakati pa Mary Chilima nda Professor Peter Mutharika ndi ena otero ngati Mary zina lili Chilima. Aboni Kalindo taganizane ngati inuyo munthu wankulu timaziwa inuyo ndo andale chifukwa inuyo munayimirapo MP chipani cha DPP munachita kuluza. Koma ku DPP zinthu zinaende bwino munapita ku UTM. Mudapita ku UTM zinthu moja zinanyerekana chifukwa minister sana kusankheni. Ndiye apapa mukumenyera nkhondo kuti boma ilili likupaseniso ni chani mpando. Muzalimbana ndi achina Chimwendo Panda nanunso muzashayine amene akushayinira Chimwendo Panda. Kodi amene usindiye maganizo anu? Ine funso langa ndi lomwelo basi. Mwamvatu nokha Malawi mkulu ameneyu amalankhula kunena kuti Aboni Kalindo aka the DC president kuchira Malawi First, the people first akamalankhula kumapanga zinthu zawo sapanga zinthu zimokomera Amalawi koma amafuna kuti iwowa adzigulire malo pomenyera ufulu chipani cha Democratic Progressive DPP. De timati musanachoke mutiuze maganizo anu in the comment section below pompano pa Nyasa Voice Box.